Orwakabiri orw'ebiro 25 by'Okwamushanju, omushaija orikugambwa kuba yaabaire aine enjoka omu kanwa akareebwaho omu makuru gaitu agacencwire akigiine kandi ekimuremeire omu kanwa. Ebiro 26 by'Okwamushanju yaayorekwa akigiine kandi ariyo naataaga nayo erikwenda kumwita. Abashabi bakagyezaho kumushabira n'ab'ekiiraguju nabo baagyezaho kwonka enjoka yaamuremera omu kanwa. Ebiro 27 nabwo omushaija ogu akareebwaho omu makuru gaitu agacencwire bwanyima y'okutaayaayira ab'eby'obuhangwa ayorekirwe enjoka emurugiremu kandi arikushaba obuhwezi we n'omukazi we. Ahabw'okuba ebintu ebi bakozeise nk'ekitambo, ebirimu ente, entaama n'enkoko n'esente, nabyo akaba abyegurize. Bwanyima y'ebyo byona, naitwe abakeehogo tuhikire omu mwanya ogu kugaaniira n'omushaija ogu hamwe n'abandi baingi ababaire baizire kureeba eihano erigwire omu kyaro kyabo. Nashemererwa sebo kukureeba. Nyowe nakwakira. Amaziina gaawe nibakweta oha? Nibanyeta Byakatonda Teddy. Reeba kunu. Nkyaro Nyamatojo nkazaarwa omu abazaire bangye bari omu. Okazaarwa aha henyine? Henyine aha. Abazaire baawe bari nkahi? Bari omu. Amaziina gaawe nibakweta oha? Byakatonda Teddy. Byakatonda nashemererwa kuba naiwe eriizooba omu puroguraamu egi. Nyowe nakwakira. So tugambire ku waaherize kuzaarwa, mukazaarwa abaana bangahi aha kika kyanyu? Tukazaarwa abaana munaana. Bariho boona? Turiho bana. Waaza omu ishomero? Ee. Okashomerayo? Nkaheza nkashomera Kigando. Nkashomerayo Kyamukaaga. Nikyo wakomiremu? Ahabw'enki otarayeyongyeireyo? Sente zikabura natandika kweyiya. Kuzabuzire ntandika kukoresa emikono nashwera. Twazaariramu abaana baitu. Abaana twine abaana bashatu. Boona batandikire kushoma? Omwe ari omu ishomero abandi tibakatandikire babiri. So abazaire baawe nibatuura hi? Abazaire bangye nibatuura omu. Nka hoona? Omu omu. Aha henyine omuka omu? Aha baine amaka ge, baine amaka gaabo. Kwonka nyineho omwe. Maama waawe, dadi waawe? Nyineho maama wangye. So tugambire aha byakubaireho, bukaba buri ryari, bikatandika bita? Nkatandika kukaba kuri obwire okwamushanju. Okwo omu kwezi kwenyine? Ndikwigura amabaare. Nka nkahi? Nk'obuseeri n'omuzeeyi owaabaire agampiire. Nigwo murimo gwawe nainga okakikozire eriizooba ryona? Nigwo gwabaire guri omurimo gwangye ku niwe owangye kandi ninyekoresa. Kwonka ahabw'enguuto kufa, naasharamu naaza kukora ow'abandi. Hati mbwenu mbaire ninsha nk'okwekoresa ahabw'okuba oriya mbaire niimuha emwe naanye ntwara emwe. Tuzibagana rwagati. So waaruga aha waashabayo omurimo? Naaruga aha naashabayo omurimo, ku naabaire naatandika kukora, haija omukade ambuuza ati iwe ka waigura amabaare gaawe gangye, mugira nti mukade nyowe muzeeyi niwe ompaire, ogwo omuzeeyi nibamweta Kitende. Ntampiire nkore ki? Ntugure? Nti so. Akaariiba shi? Akaariiba. Mugira nti so, nti ogyende omubuuze. Ku naarugire aha, mbuuza mbuuza muzeeyi ati ekikuru iwe okore ki? Ohigure. Niiwe waamutairemu? Niinye naamutairemu kandi n'omwanya n'ogwangye. Mwine obuzaare shi nainga? Are. Ogwo omwojo? N'omutaka waitu. So ku wamuhaire omu mwanya, wamuheereza ogwabaire guri ogw'omukade nainga gukaba guri ogwawe gwenyine? Omwanya n'ogwangye gwenyine, omukade nkamuheereza omwanya ogwe naanye nyine ogwangye. Kandi we akaija mwata? Oha? Omukaikuru owaawe omukazi waawe. Omukazi wangye kwija. Kwija mwata kuza kurwanisa kuza kumwihamu ahabw'okuba omwojo natugambira ngu akaija anda kumubinga mwamugambira ngu omwanya n'ogwe ngu akiihamu roore nk'eibiri aija akugambira ngu ihamu roore ina. N'amazima? Ngu aija angambira roore ina? Omukaikuru ogwe? Ogwo omwana akaija owangye nayenda kwigura amabaare nagamuha, nanka amabaare goona n'agangye, omwanya n'ogwangye, ogwo omukaikuru akagyenda kare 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 akaba amazire emyaka 30 nyowe nawe ntaine nawe, timba nawe nyowe. Mukataana mbwenu? Itwe tukataana kwonka ahabw'abaana, abaana bagira ngu nibenda ki? Nyinabo. Naakireeba ngu abaana ku baraba nibenda nyinabo, na naayanga na ntaayanga, hoona araagira ki, baramureeta. Naagira nti mugyende mumureete, baasi naagaruka naamuheereza omwanya gwe. Angira ati sayidi egyo otakaazayo hariyo omukade naanye ndeeba nti ndi omwana mukuru sayidi egi tindakora ki tindazayo. Okora kyenyine eki bakugambire mbwenu. Nkora kyenyine hati nyowe ngumizamu nka buriijo ncapa ncapa ebintu bigyenda omu maisho nkora ndeeba abaana bangye nibabaho buri kimwe kyona kigyenda omu maisho. Naabaire ndi aho ngira ati kwonka shi ati muzeeyi ogu okunziba amabaare ati n'ebyensi ati naaza kugyenda nabyo? Ati nyowe ebyo tinkumanya. Tugyende omubuuze. Tugyende omubuuze. Ku naagarukire muzeeyi nti omukadde kanampika buri izooba ngu nintimba obweye. Ati kurihigurira kimwe. Nyowe naatandika naacapa nka buriijo. Okomubuuza n'omukaikuru ariho nainga okomubuuza wenka? Nkamubuuza nyenka. Omwana akaba ari omu rubaju orwe nainga orwawe? N'orwangye. Kandi we akaba naizira mwata aho? Orwangye, orubaju n'orwangye ahabw'okuba nkamuheereza omwanya ogwe, yaatimbamu amabaare, yaagaheza, naamuheereza ahandi, yaatimbaho, yaahaheza, baasi ahandi nituharekyera aho, naho ente zangye zigume zirabeho. Naanye ogu n'ogwangye ogu n'ogwawe. Mbwenu hati omwana ogu ku agiire kutimba amabaare, nikwo kumugambira ngu atakatimba amabaare. Niho wamugambiire? Ogwo omukazi ngu yaagambira omwana. Omwana nikwo abaire naatugambira. Naanye omwana ku yangambira naamugira nti iwe timba orubaju orurikuhera owangye, orw'omwana oruriya ogyere orureke. Omukazi toragarukireyo kumubuuza ahabw'enki naamuzibira? Tindagarukireyo kumubuuza ahabwaki naamuzibira. So ku naabaire ntunda nk'oburoore nko nka bubiri ahi ntari omukaikuru agyenda naayirukanga ati yaatundaho oburoore buna. Agambira baro? Agambira iba? Agambira iba. Hati mubuuza nti oburoore buna buta? Nti nyowe ka naatundaho oturoore tubiri, egi n'eyaawe egi n'eyangye. Ati ezindi niziiha? Angira ati nangwa iwe ninkumanya ati noogamba amazima. Omukaikuru aguma naazayo nambeerera. Naagamba ebitari byo? Naagamba ebitari byo. Ogwo omukaikuru nanyenda bati. So ogu nigwo mwanya bataahi baitu akutureeba kandi ogwo omukaikuru ogu yaamuzibiire kuhika henyine ahu ayimukorera amabaare akamugambira ngu akome aha ruguru kuriya akaba atakwenda ngu ahikye aha henyine. So ahu nkugambira aha henyine aha niho haijwire buri kimwe kyona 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 eky'omukaikuru. Kandi akootsa nka hariya aharuguru nk'oku murikureeba ogu nigwo mwanya gwenyine ogwaba nigugambwa kuba ngu gurimu abacwezi na buri kimwe kyona aha mabaare aha henyine. Niho omushaija bambi yaiziire akarenga ensharo ahu omukazi ei yaamusitopingire kandi akaija omu mwanya ogu. Kwonka ndeeba naaguma naakyera, naagyenda nikimwakora ndeeba naayetabira okwe. Nobuuza shi mukaikuru niki hatariho nshonga. Hati nyowe ngumizamu. Hati ku naaherize haaguma oku obuseeri naabaire ninkora mbwenu nkaba nintimba nk'ahansi nk'aha kisiika hati naatandika kutimba ki ag'ahaiguru ngatimba ngatimba gaba maingi hati ngamba nti shi okwotsya ekishaka nakyo ningyenda nimbuuza muzeeyi nti mposye? Muzeeyi agira ngyenda n'ekibiriiti nkagyenda n'otwana twangye tubiri Kwata n'okuturekyera omuka? Omukazi haine yaabaire naakora nka hare. Osharamu otukangyenda nawe? Naatuntsigira we aimuka shaaha nka itaano ashanga ntwine. Hati Ogyenda nabo abaana? Abaana ngyenda nabo tuhikayo ku zaabaire shaaha nka ishatu ncumika omuriro hasya gunyegyera. Ahabw'enki waahookize shi? Kashaka roteete ndikwenda ngu ndabyeho amabaare. Gakaba garimu omwo omunda orikugareeba ngu gariyo? Kandi agahigwire ndikwenda ngu ngasindike nze kutunda. Hati ngumizamu nyowe mposya omuriro gukaba gwaza kunsiga ngambira aka akaana kacwa ebishaka n'okukateera teera guraara guheza kuraara hati itwe tugumizamu ntaaha murabaho kwonka haijaho omukozi. Wakitende mpurira yaabuuza ati yaahoosa? Omukade ati hati naaba ninshoma aha ruguuto mbugana ogwo omushaija ogwe. Waaba akuhaire kitende? Apaana ogwo Owakushangire? Omukozi we. Akaba yaizire hariya ow'omukade ambuuza ati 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 owahoosize ati ati enjoka yaaba neeyenda kundya ati naahoosya. Okaba noogireebamu enjoka? Nkaba mpurira ebintu byagira biti byanteera nk'omu kiteete hati nyowe nkora ki? Oteekateeka ngu harimu enjoka of course. Enjoka mpoosya. Hati ku naaherize kuhoosya ngumizamu ndikucapa nsindikayo eroore ezi ibiri ndikuza kwihayo eya kashatu ntandika ndeeba naatandika kucwera nk'orucwante, orucwante rurimu eshagama.